Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafou mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. O te whatalo whelo tātu o tino urua i aso le masina fau o me o tātu mafuta taua lunga o le ngā ruenga usimaya lau whaafonga. Wa manino nei le fina ngalo le fionga le sui pā le mia o le tamai tai min star fo i o tupe. Mafua anga utu o le sila sila i o le malo. E whaia ni teu teunga le tū la fono. O lo o wha foe foe a i le pūlenga o le whale tupe tū tutono o Samoa. Ina ua au mai ei whala ua i tele sona fina ngalo. E ala i se pepa o wha matalanga. Wa wha ilo ai le fionga i le min star le fionga muripola ana rosa ale mori o. O le tausanga i lua whelua tasi. Na sila sila i le malo ni teu teunga e mafua mai lea. Ini atu ngalunga i le tofia leo sui o le komiti whaatonu o lea wharetupe. Whapea i mataimi o le tofinga o se whaatonu. Ma mata upu e tusa o le ngāruenga manino o whaai unga whai. E whapea mai le min star, sa la ngai ni whono tanga ma le mta ngāruenga o tupe, lea e whaafoina le tūla whono o le wharetupe tūtotono o Samoa. Ma o ni whono tanga, sa a waile ko vana ma le sa avea malo i asilia le malo i le nā taimi. Whalia le minsta o tupe i le teimi nei, o lo umia whaatasi le kovana o le whaletube tūtotono o Samoa, isi to finga tā ua e au fiai, le whaatonu o Pulenga, tei whono o le komiti whaatonu o le whaletupe, tei whono o le komiti whaatonu o Pulenga ma le tei whono o le komiti su e le whaletupe. Wa tere tausanga o whaanga solo mai le whaletupe tūtotonu, i lunga o lea ala fua, lea sa tu uli mātu ai malo si anga te tele, mo le vainga ma le whainga o whai unga onga i se ofisa se totasi. I se wha upunga whainga o fie pe o na whai lo lava ele min star. O le nei fetu na inga ma le ala fua, e wha tu lai ma yeini fe sili ma ni atu nga lunga e tusa o Pulenga le lei. Mo se wha ta inga, a whaia e tu lai mai se mata upu o solia ma fiai le wha ngā solonga o ngā luenga. O le komiti su e pole audit committee, lea e tei whono ai le kovana, e whaia le su e ngai lalo se whaatonunga le komiti whaatonu, lea fo i e tei whono ai le kovana. O lea tu whaatasinga o tofinga ma ua wha iloa le minsta, e atangi ai se manatu e whaapea o le ofisa lava e tasi, o loo ia umia ma tu inatu le pule ma whaatonuina ngā ruenga, a o lea foi, o loo ia to e va ia le whaatinoina o na ia lava ngā ruenga. O tautunga le tūla whono o loo whaatala no nei, o whaalia le minsta o loo sa ili ai se awala, e fo i ai lea tunga lunga i ala lea i le whaata o toatu, o se ala fua maoti e tu umawa e vai ai le pūlenga whaatonu, ma le vainga o ngā ruenga. O le tautunga lo whaatula i atu nei, ina ia tō fia se tasi tū maoti, e a vea matei whono o le komiti whaatonu e ese mai le kovana. O loo matua whaataua i nei tautunga, le whaatuma wina o le tū maoti o le whaletube tūtotono o Samoa. Ma o nei tautunga o loo whaatulai, ina ia sanga whaamalo sia le whaatua tuaina ma le talitonuina o le whaletupe, e ala i whaamalo sia o Pulenga le lei, ma le malama ina ia o ngatasi ma Pulenga le lei o loo wha o ngā, ma whaafoe ai whaletupe tūtotono o isi atu nuu o le tau Pulenga. E whaapea fo i le whaata o tonga o Pulenga o whaletupe tūtotono o atu nuu tua oi, e peo Australia me New Zealand, lea e whiriwhiri ai ele minsta o tupe se tei whono tūma oti, e tei ia le komiti whaatonu. Ai o le kovana e tū mau e va ia Pulenga ma le tau aveina o tiu te tū mau te o le wharetupe, ina ia tū mawa vai ai le Pulenga ma whainga whaavai le wharetupe tū tonu. O lo iai fina ngalo e whaapea a tō fia se tei whono tū mau te o le komiti whaafoe, o le aono a fia i whainga whaaporokiki. Mo whaalia le minsta e fia whaamanino mo le si le fia le tunu lau tele, o le tofinga o le kovana e whaia lea lea o le malo i le whautuanga le kāpeneta. O lona winga e pe ona ia whaamatala, ua lewa ona iai le sao le kāpeneta le whaatotonga o ala fua mo le whainga o nei tofinga. I lalo fo i o teuteunga o le tūla whono, o lo puipui ai le whiriwhilinga ma le tofinga o se tei whono, e ala i se whainga e manino le whiriwhilinga, e fua lea i le angawaa ma le tomai, ma e whiriwhilia se komiti whaapitoa ma le tū maoti e to tolu o na sui a wai. O lo whautua ina le malolo tātu o tunu o lo tele, ona o lo te tala le awa noa e whaatala no aile nei tū la whono ma ona teuteunga. Ona o nei teuteunga e tasiro na autu,
ina ia mauti no le whaangai o ia peo le whale tupe tūtu tono sa moelo na tūto tasi, e whaavai le ilunga o pūlenga malo le lei, male malama lama mo le manuia o tangata uma o Samoa. E tolu no fuanga lo whaatino aile ua unanga le pūlenga o le tine mū mga luenga la vea ai, i teimi o whaala vlewe whaafuse i to tonu o le tunu. Wa manuia le fōa ia le malo i apani, e ala i ta vale whaatino aile la tūtoutua. O le no fuanga tūto tonu o le pūlenga i pia, o le no fuanga le tū malo a ana whapea maota i savai. E lua ta vale veni fōu e se furu whānu fōa, ma se piki apu fōu fōi, ua au mai e lea malo anga le lei o se fōa ina wha mautu i le whainga paanga i apani, ma lea pūlenga i a Novemba o le tausanga o mawai. Stasi leo tautua e mana o mi ai ta vale e lātu ngā luenga, ia maua whetau i le lei ma le fōai. Ai o le whautuanga masani ia puti ma wa ai le lei a wai le tau ngofie. E tolu se lau lima sifuru ono afe lima se lau lua sifuru tasi tā la le tau o ia tā vale fau. O le sui ana malo ia pani i Samoa na ia tau au atu i le ministalango lango o le pūlenga o le tine mū. Whapea ngā luenga la vea i teimi o whaavlewe whaafusei, lea fōa i tāua, ai na mōri mawina le pūlenga ma le ufai ngā luenga o lea pūlenga ma sui o le malo. O le tautua mata vela le fionga ngā tolo ai wha ana Dr. Tiliana Muato o mata awha masanga i le malo, e ala i ona to mai le ngā luenga wha whaia onga, wha pea isi tautua na ia wha tino mo le malo ma le tātou tunu. Na wha tino ai ona toe sauninga i le wha alo mawalunga le malo, na ufi ailo na sai le tanga vai po le fua o le malo tuto tasi, ma tau ave le vasenga o malu o le malo lo na saa, ilona toe sauninga na a waile fionga ile ao le malo ma le na masiofo, wha pea sui o le fono sui tofia, ma le au mau tofi o le malo. O na toe sauninga sa wha afoe, ele laulau o tai o le kalesia wha apatuputonga kerisiano Samoa, wha pea le fionga i le sui pā le mia na whea ngai ma le mori mau o le malo, i le soifua tautua o lea tina o lea tunuu, wa ilonga na ngā luenga na au nai le malo ma Samoa. Mani tau sanga lua ota si o, ile lua ota si pitu. Sa ave ai masui o komisu e sua ese el malo. Na ave a fo i mapule a onga, mawhai a onga le University a o Samoa. Se ia o, ina ave a makonsale o a onga, ile lua ota si lua, ile lua o lua. Mani tau sanga lua ota si wha ile lua o lua tolu. Sa avea ma presidente whaavae o le uni o tangata whainga luenga Samoa. Mani tau sanga lua ota si ono ile lua o lua, sa avea ma taitai fono o komiti whatonu o pūlenga o tu spasi ma whailonga tau waloa o Samoa. Mani tau sanga lua o lua lima, sa avea ma komisina o le komisio ngā luenga le malo. Ma o ia foi o se sui o le fono pa ta fatolu o Samoa. Mai le tausanga lua ota se fitu i le lua o lua. O le oto tonga lea o matatia sa ausia e ngā tolo ai. I le silia ai ma le 5 tausanga o lana tautua. E au fia ai lona sao i le University o Samoa. E tauala i le a onga whawhai a onga. Le whawaina o le uni o tangata whainga luenga Samoa, o le Samoa Workers Congress. O lona sao ia onga le Pasifika, o lona sao i tangata whainga luenga i le atunuu, ma le mawae o lona sao i le atina eina o le atunuu, i ona tafa ese. O le ala lea, na finangalo ai le malo e whae ina atu ia ngā tolo ai. Le pine tawaloa mawalunga Samoa, le poloa inga whapaanga Samoa, o le companion of the Order of Samoa, i le tausanga e lua o lua tolu. O le langi soi fua lea o le tautua, wa ni wali ngā tolo ai, i le malo ma Samoa mauntangata, ai maise le Pasifika. O lona sao, wa autu kulanga. Ma ua tau le ai, ua funga mata ngō fiel whanua. O lona soifua au auna,
o se whailonga vaaia o le tautua le whaalongolongo tinga e tā pena tupulanga Samoa ina ia o ina lelei se sao ina atele ai ma eu fo ile filinga ilona tai matali e a o whanau o Samoa o taunu wai le upu e au le ina ilawa tamaita o ngatalo ai o se mea alofa mai le atua le fina wina o bano tutusa mo tina matamaita o le ala fo ile ana filifili ai le afionga ya ngatalo ai ile tausanga e lua o lua wha ma avea ma se tasi o toa tamaita ua ilonga lana tautua ile se itia o bano tutusa o tina matamaita i totono le malo ma Samoa o le efa ia o masui o le afionga il palemia ma le tātou malo e momoli le anganga al whaaftaitele i le tautua matabela a le afionga ia ngatolo ai lawa afionga tau mata ma le nofo alu whaaftaita wata o lo lua vaa na foe whaatasi ma ngatolo ai a wale soifua tautua mo Samoa o te taofi e whaau pea le whanau o manuna e tautalaso mo le lumana na whata i leo so mātou leo ia whaaloto teleina e ala i le whaamawhanwhananga le angang pa ia lau fionga tau mata ma le nofo alo e whapea fo i a inga o Paolo Mangafa ai mai se i lātou o lo tangi mai ala le whamanatu le fionga le atua tātou te le whanoa noa whapei oe wa le aise whamoe moe a wau Yesu Keriso le ali o le toetu o le tātou wala lea i le manuia i whaavavau tau ina ia tāwhi mala le malanga ngā tolo ai ia utu foi le loi whafonga malingi i le paia o ainga whapea le tamai a tau mata ma le nofo anu ia manuia le tapua inga la wa fionga ile au mamalo le malo ma le masioko sui o le fono sui tofia papea le paia o le tapatolo le malo Samoa ia manuia la usunga taitai o sauninga ma le paia o le nei fala potpatonga soifua ma ia manuia le fionga le sui pa le mia le fionga muripola ana rosa ale mori o i se vaenga lana mori mau fa le malo e tu malo le fionga ngā tolo ai wha ana Dr. Tiliana mua to mata a whamasanga wa fitu se furuvalu tau sanga o lona soifua. Wa fea sa moe le nei vai aso le tamaita ilo to veina le pale o le tau sala o le kelope po le Miss Global o le tau sanga e lua o lua lima i le wha moe moe o ia na te wha pale le tau sala o le Miss Global a Samoa i le po le stona i nei. O le company telefoni o le Vodafone Samoa o lo lango malosi i lea tau vanga e peona sa ave ai nisi o tau sala o le tunuu. Ma sui o Samoa i le tau vanga o le Miss Global i ni tau sanga i le i mamau te le atu. Le ana maua lunga i le tau mawhainga na o i ai le tamaitai o Heilani Beryl Kurubu ma Nicolina June a kui. E valu sifuru a tunu o lalolangi a wai lea tau vanga tau sala ia mao lea tunu o Thailand o le a whai ai le tau sanga nei i le masina o September. O le manaia events o loo whaurulu i le li ilo Yasinia, le sunga le a tau o le Sir Jerry Brandt, o loo whengai ma le tapenaino le tau vanga i sa ili eise tamaitai o le atunu o Evea, ma tātou Miss Samoa Global, a wā le tau vanga tele o le nei sanga lua o luono. Manuia tele le whai ungo le vai aso, soifua ia.